tuk chuan nuam mule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Thil Pahnih Inkar latak ti kan ngai thla ho dona he thu hi lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia chan chin thama thai jek bung som le panga chang riat thu hi lo ngai thla ila he mi te ho hian an ka in mi choi moya an thin lunge ro chuan mi hlat chia lalpan thu mal som ro se amen pathian min mangai na thu hi chu kan ngai thla jing to a adon son po anuam deu ngaya kan nei lek lek to zoka pathian mangai na thuina a khoi che thei to lo hi tam tak kan omani chuwang chuan pathian mangai na han hlim pui deuh hloi po hi an wang ta deuh ni hian alangani pathian min mangai na thu hi chu lo da thari ta ila mangai na chu in lai chin na relationship siam tu poimo tak ania wangin he thu toy te hi a om zia chi klok te ang pathian mangai tu ni le pathian hretu inkar hi engtiang chi azaw nge ti hi han ngai tu awang wang te pathian mangai tu ni na le pathian hretu inkar hi engtiang chi azaw nge a hretu le a mangai tu inkar ani chu kan chang theim le Christian nuna hian rin na hia poimo hle maya chu rin na chu hriat na atanga lo om ani nima sela chu hriat na hearing chu adikani ti pom na le in nga zo vek na a thlen lo chuan hriat na levela atopanga azo der ani mai joko pachuan ale khathon bungni chang som le pakua ti hian a soya pathian chu pakhatani ti iring animo iti tha e ram hoi te po inan ringa an khur thina sin ti in a soya athil hriat chu poma in nga na ta na manga in pek zo vek na thleng chuang si lo chu music bulang deuh chawani a alak lo a rin na tlon tling atling zo lovani chuti lain pathian mangai tu pathian a mangai na wanga atana engkim ti in huama a hminga wanga tur huam to te chu andan adang dayani nule pa te kal tlanga pathian hria ama ero chu in mel hriat na tha deep connection anti angle in lai china nung le chereng active relationship nei phak le silo alak lo atang hriat na ringota hria relationship juk nei pui phak silo hi kan tam rupian mai theiani pathian hria relationship nei pui silo chu a ho hleang lali suan le khajiak tu te le farisai te chungchang a suina khanin zolne isaya thu soi kha aron kot chuaka hemi te ho hian an kain mi choi moya an thin lungero chuan mi hlat chia tina soya heng ho hian pathian chu an hria a pathian an hria ta chu an thei ang po in an va choi moi ve nge ya nima sela an thin lungin a hlat tlat relationship thuk tak an nei pui phak lo chutiang pathian hriat na atopa pathian mangai tu vani ve phak lo pathian mangai ni sia mangai le tu ni phak lo din mun chu atniam em ani chu wangin pathian hriat ringot le ama mangai tu inkar chu hlatakani ti hi tukina kan chan na chu ni a chuwang chuan he zo na mang hianin ti top don ta ila nang pathian mangai tu nge ini a ama hritu nang enge idin mun le ngun takin lawin chikla ti tur tam tak i mu chuak mai theya chu chuan mason na konga po a hruai thei mai thei chi ani lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina damte in min kai thova hun thale ni tha kan tan chance nangin min pek le wangin lom thu kan soyani khongai takin he thu cha mang hian Thil Pahnih Inkar hlatak pathian mangai tu le pathian hretu inkara hian mitam tak kan omani lalpa chuwang chuan tukina hian kan din mun te in hret hiama in mu chuaka
kan mason ngai na le lalpa kan ti turte kanin mu chu thar le the na turin he thu toy te mang hian imi te min pol le thewang che vein kan nun kong nang man min hruai le la min chandam tu kan lalpa isu mengin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule